Everyone, welcome to my channel. This is Amisha Soibam. I hope you guys are doing super well. So today I'm gonna attend a wedding. So okay, let me speak in English, Hindi and Manipuri because my subscriber and my friends couldn't understand Manipuri. So I'll be speaking the three languages, if possible Bengali also. Okay, well, so I'm in my traditional dress and my mom and my sis are coming there. We are waiting for our neighbors. Thole thole. So I say pull up chutmin dade na police quarter ki mi ki le sabing tani loina photo kapna ise se phajare pull up loina quarter ki se pura magne pull up chali ne khoi hung mama police quarter ki ade le sabi se le ho ani ada aku je foto kapal kan ni kau sungai ada heba nam ada heba sam ada aku police quarter le sabi aku ni le sabi ani tu ajna ne mitali ne video ki कोई नंबर होता है कोई हो से वो ले रहे जरा मौसम से कुछ अपनी है कोई उलांग जा उलांग पा kapna di मतलब मुझे हंसी खुशी होल दुआने yes sika catering पुलिस को जगह साबी अनि जे पुस्का कला थिदली नसे तमने ये हो किने साइ हम तो उदे है कोई हम तो ने साबी फमी राम दे दे मो यो तो का होना ना का होदे aku jadi aku ni family udah hai bang ta
알로 저런 거는 강대고 이거 Saya ahan betul ini ya. Magi dan betul itu lagi ahan betul. Ahan ini pakai wire. Tôi đi em chụp đây đi em luồng mà xin quay cái đấy các cái mà tôi là luồng mà tém đầu đấy mỗi luồng vậy là cái gì mà mỗi luồng thì mà lại không gì luồng mà anh đi ako'y hito yung Europe pa ngay di video da sa jalo san jarage ado mayam like share comment to bidamo dugo channel subscribe to bidamo ko